media court itu mana kiru pilo nilitum kacu fateng pan nilitum kewang pot si pinungwi nilitum pipot si tong skot pen lada nilitum mana cu panung kok mah kalau tidak lain lo non malong na NGO EPSLC itu kalili kalang lang la ake hai jai ka thursar ake hai jai ka thur ke japon EPSLC afan irrigation ke wan mate jai ka thursar nilitum president afan kalili kalang lang irrigation ke wan aputhaksi nilitum karbiang longara athengnu hithe theni ke thanun ji ning han asi lahan lo je non patuni la pen pini sitami nilitum theklong lo bakatu ko be tum da theklong lo jela NGO EPSLC atuma bang la horizon AK village Agustin Kram Sarong dampen haladak pen an che bhong dam lo che tengkheng dam la puson si theklong lo la pen ke pini bang ke halabang so arizal bang ke akihai jaiga thar phansi karbok da alang litum si haladak dam pen churi dam lo alang litum si haladak dam pen haladak ko pini chingki dam lo pini che tonte pen alang litum haladak si pupu che tengkheng lo bons tami non aphitu bangke nilitum APSLC amai fujai ka thar sar fansi kalili kalang irrigation wana lasi labang so alam labang so irrigation kipia puthak nilitum akehai kongrongpi lapen kala APSLC NGO atum do anafa nilitum condemn lo lapen ningduk cepaklang no athema karbiang lo ngara tatum chini peme je akehai je ka thar sar ko pusongsi haladat Agustin Kramsa ka encourage ta ada alangli kachirai tang along le long le ki thida men ka chujoram thekpo lapen ki kosongsi je ka thar sar le forest land along dam ben haladat kosongsi muni da pan pek dam thekpo athema non kechari bom BJP sarkar tumsi Mondol, Lat Mondor, ARO, and Chenglo, la pen ke Council on Land and Revenue, and the BJP atumlo. Halatum sila ARO tumpan, la pen halatum si Mondol atum anafansi tame halatum si kam kachut toilo. La sit haladak jayga thar sarle long le putta ka bonai dam pen ki pidam galige. Akihai jayga thar sarle haladak dam pen illegal putta ka isu dam gali. Langli tum si Council pen and UCPC alang litum sila kado kabeta len pata ke isu dahai lo bonta non akoi di bang jega thar pantu bang lage manghume mi lo pen ke labang ke chini da kalam lo je lage thek lor pen si jega thar sar mate la APSLC jega thar sar ke japon afa mane ke paphu dunji aja kong ke pebok dunji la pen karbiang long rat pan kapapamang hura la jega thar sar ke Japon EPSLC along ke padun de daji fan kapapman guji fan si la so kam ke alang litum ke claim pu la ke militum jongdaji la pen ke karbiang long rat tum si tamya ke chini ke nang sot je la ka do kabe je ga thar sar fan jitu longle chojorde forest land along dalang li si kabohai dampu la ka do kabe ke la ke kapachu bai pa me la pen ke karbiang long rat fan nang jong thui pe me lapen labang ke jaiga thar sar fan ning ke the tum ning ke the pa wederji afansi la non NGO EPSLC tu non molom dute sang sepen alang litum bidikang limpen ke claim lo kasi nilitum labang so puthake nilitum chedon lunde lapen karbiang long rat tum hansi tambe chuning riji la hano nang litum ta asapta labang so lam ke nang litum ta kroi krede nang ji athema ladak ke claim tu komalo polote ba labang so irrigation ke wan komalo polote nili asabu thanitum alangli kongrongpi alangli te inudlo alangli kongrongpi komalo polote lage ake damtang lang feralong ke alangli ex president lo EPSLC long ke lapen ke alangli ke damtang MEC hucita me alangli arjabdun lo bon sita me hala alangli karjabdun hucita me alangli fan lang ferarata tu reject lo
kosono reject pun iligi pu alang li fan that 1 PS wet 52 PS pen only 1 PS si alang li high chot 1 PS along si alang li fan wood pi chot kan tu ko via PS atum ke alang li fan wood pi pe na se hama dat pen ili tum chini lo alang li fan ke kar lang ferara atum ta reject lo pen halabang sohut nili tum birtalong lo alang li ke la MEC election huchi tami kongrong pi ke alang li BJP pen compromise kam de Guwahati lo lapen ke kunon non hejong ke dam tang MP election huchi tami alang li ke along constituency long dam si Jai Kathar sar lake hinuda lapen alang li fan perem nangji pusi ake hai Jai Kathar sar fan alang li camping ke dam lo lake nilitum le kaninje kalilo ba nilitum le ke thanta kalilo lake hala constituent along constituency long ke thanam atumsi labang sorry port ke central committee long wan no asi alang li ke BJP agent bino ha ke cheng alang li MEC ki through dun hutpen masi alang li ke BJP pen se kam claim avoid la pen agent la son na taxi alang li fan ke nang than bom no alang li muduram le thesta me arni alang li de pulo kongrong pi ke nilitum agent nilitum sinang ke toy dun pon alang li to menang than bom lo lapen alam da hok lo alang li ke agent lo lapen non la se alang li that langfer EPHLC pen alang li kat jui si NGO EPHLC long ke join dun when na jok ke nilitum langfer CC committee tum thang da kan hok ave ning ke oi ta ave lapuson si langfer rat tum man si tame alang li ke dam lo milu pusi kaninje side hi mate ke thanji mate rat phan pachin kang tung nang la lo alang li ke dam tang non hejong EPHLC aphan ki okang bu mate ake hai sarja katha EPHLC ke jalong ki okang pen akapek NGO party tong kiduna bang ke nilitum lang ferara de thang kana hokta ave athi pipon ma gote alang li phan akarektor ke honi to apran ke cheng pen na chini lasila so jok si non ini lang ferara ta pen lang ferlong ke claim bang khu EPHLC lo bachi padu bang khu anami da katlo damno melo susitulo asini tumda alang ni phan thang pudon thai ve alang ni damlo melo si tamin non kedang sot niliki pukang tunga bang ke alang ni hola dak NGO sem EPHLC along chipa ogdela fit alang ni tum ke claim thu bang ke ake hai sarja ka thara phan ka pen dak EPHLC long ke doan a leadership do han kaliling kalang lang allegation hai aronre ahormu akoi ki kitab la so patha sini ni bang ke alang di ke hai kongrong pi phan pimrem lo athi pipon ma polotan te ini la NGO EPHLC ke senge alang tum kachi pu ke autonomous state hempe ka phan pusiku ta non ke theklon non ka che char ta ma te ra ka tum ka ke theklong bang ke only la EPHLC sarjai ka thar phan nang ka attack dun la se alang ni tum claim thek chot athi job ka theklong non molom social media long theklong lo alang ni tum non karbie ang bong mate tribal ang bong kisum thektik la pusona pora husi alang ni tum bang ke tribal ang bong si kapacha boi mate tribal khayang bong si ron thama ke wani phancha lang tum ke non bor ibo ki pudun thang tungi minut sangpi vita kam sapi alang ni ke EPHLC central committee long ke damtang women wing long secretary lo si tami alang ni ke damtang ke ke kisung along ahok pe asong ja pi pusi cepak lang lo la so job alang ni so lo tum han tami penang an awareness pi lo along amai long tami so pin so tum ka che song long so lo ta che song nei so lo ta jak kong horang pi du nei pusi alang ni penang an women wing tum han angkan pi la kar biang long pen ho dima so arat han tami ta son si than mom tapi nya ni ke thekam thulong mang ke alang ni tangka phancho pipon ma polo tang te alang li labang so party ke kisung hektik apor hu la puson ke si song pleng ke la ke song bom hu si alang li okang bu la si lagi mili alang li tangka join ni si labang so party long ki okang pusin ni ke akoi pinang ko athema alang li non hajong media long cepak lang lo ni presiden ang PPD la da ke ke song long ke a tu le ke themuna kali la si alang li non bang athi re ong si athi ka bonai ta athi ki ri cha
la si ahok pe bang la alang ni tangka join si kidun